El sol se hundía como una herida abierta en el horizonte de Lleida, tiñendo el cielo de un rojo que parecía sangre de toro en la plaza de toros. Mi amigo Alberto me había arrastrado a esa barbacoa familiar con la promesa de un fin de semana para olvidar las mierdas de la ciudad. Pero en cuanto vi a su tío Rubén cruzando el jardín con una cerveza en la mano y esa mirada que cortaba como un cuchillo manchego, supe que nada sería como lo planeado. Javier. Ven aquí un momento, murmuró él. Su voz ronca como el viento del Segre en invierno. Y en ese instante, el mundo se partió en dos, el de las risas falsas alrededor de la parrilla y el mío, que acababa de descubrir un secreto que me rompería el alma. Me llamo Javier. Tengo 32 años y vivo en Barcelona, donde el ruido de la Rambla ahoga los silencios que uno lleva dentro. Soy periodista freelance. De esos que escriben sobre corrupción política y escándalos de alcurnia. Pero mi propia vida es un borrador arrugado que nadie se atreve a publicar. Alberto y yo nos conocimos en la Universidad de Lleida. Hace 10 años. Cuando él estudiaba ingeniería agraria y yo literatura. Éramos inseparables, noches de botellón en el casco antiguo. Escapadas al Pirineo para esquiar mal y reírnos de nuestras caídas. Confidencias sobre amores fallidos que nunca confesamos del todo. Él, con su pelo negro revuelto y esa sonrisa que iluminaba las calles empedradas como faroles de la época medieval. Yo. Siempre el observador. El que guardaba los secretos ajenos como trofeos invisibles. Pero había algo más. Un hilo invisible que nos unía más allá de la amistad. Un roce de manos en el coche que duraba un segundo de más. Una mirada en la penumbra de un bar que decía, te entiendo, sin palabras. Nunca lo nombramos. En España, en una familia como la de Alberto, católica de misa dominical y paella los domingos, nombrar lo innombrable era invitar al exilio. La barbacoa era en la masía familiar, a las afueras de Lleida. En esas tierras áridas donde los olivos se retuercen como almas en pena bajo el sol implacable del Ebro. La casa era un caserón de piedra del siglo XIX. Con vigas de madera oscura y un patio interior donde el humo de la leña se mezclaba con el aroma de chorizos y costillas asadas. La familia de Alberto era un clan numeroso, tías con delantales floreados que chismorreaban sobre bodas pendientes. Primos adolescentes pegados a sus móviles. Y el patriarca. El abuelo. Contando anécdotas de la guerra civil como si el tiempo no hubiera pasado. Yo era el amigo de la ciudad. El madrileño adoptivo que traía botellas de Rioja y chistes sobre el Barça para encajar. Pero Rubén. Rubén era diferente. Tío de Alberto por parte de madre. 52 años. Viudo desde hacía 15, o eso decían. Con una barba entrecana que le daba aire de bandolero de las novelas de Pérez Reverte y ojos verdes que parecían haber visto demasiadas tormentas. Trabajaba como viticultor en las bodegas del Priorat. Pero todos sabían que había algo en el que no encajaba, soltero empedernido. Sin hijos. Con una colección de libros prohibidos en la biblioteca que nadie tocaba. Aquella tarde de julio. El calor era asfixiante. De esos que hacen que el aire tiemble como en un espejismo. Alberto me había presentado a todos con su habitual entusiasmo, este es Javier. El que me salvó el culo en el examen de historia. Risitas. Palmadas en la espalda. Y yo fingiendo normalidad mientras mi mirada se desviaba hacia Rubén, que asaba la carne en silencio. Con una camiseta ajustada que marcaba los músculos de sus brazos curtidos por el sol. ¿Todo bien? ¿Chico? Me preguntó en un momento. Pasándome una cerveza fría. Su mano rozó la mía. Y juro que sentí un chispazo. Como si el destino jugara a las cartas marcadas. Sí. Tío. Todo genial. Respondí. Pero mi voz salió ronca. Traicioné. La cena se alargó hasta que el sol se ocultó tras las sierras de Montsec.
Y el vino corrió como el agua del canal de la Midjana. Las conversaciones derivaron en lo inevitable, política. El independentismo que dividía a la familia como un cuchillo en el pan. Y luego. Los chismes. Alberto. ¿Cuándo nos vas a traer una novia decente? Que ya tienes 30. Soltó una tía con malicia disfrazada de cariño. El río. Pero vi el tic en su mandíbula. Esa rigidez que conocía tan bien. ¿Pronto? Tía. ¿Pronto? Murmuró. Y su pie bajo la mesa rozó el mío accidentalmente, ¿o no? Yo aparté la mirada. El corazón latiéndome como un tambor en las fiestas de la Merced. Fue entonces cuando Rubén se levantó. Javier. ¿Me ayudas un momento con las botellas en el cobertizo? Dijo. Su tono casual pero sus ojos fijos en mí como un halcón. Alberto frunció el ceño un segundo. Pero el abuelo ya contaba otra historia de bombardeos. Y nadie notó nada. Seguía Rubén por el sendero de grava. El crujido bajo mis zapatos como huesos rompiéndose. El cobertizo era un tugurio oscuro, lleno de herramientas oxidadas y garrafas de vino polvorientas. Iluminado solo por una bombilla colgante que zumbaba como un mosquito moribundo. Cerró la puerta tras nosotros. Y el mundo exterior se desvaneció. Siéntate. Ordenó. Señalando un barril viejo. Obedecí. El pulso acelerado. Él se apoyó contra la pared, cruzando los brazos. Y me miró como si yo fuera un artículo que diseccionaba en su mente. Sé quién eres. Javier. O mejor dicho, sé lo que sientes por mi sobrino. Las palabras cayeron como un mazazo. Me quedé helado. La boca seca como el mistral en agosto. ¿Qué? ¿Qué dices? Balbuceé. Pero él levantó una mano. Silenciándome. No soy idiota. Os he visto. En Navidad. En la foto que Alberto subió a Instagram. Esa en la playa de la Costa Brava donde vuestras manos se tocan casi. En las llamadas que hace a medianoche. Cuando cree que duermo. Y en tus ojos ahora mismo. Chico. Hay un hambre que conozco bien. Su voz se quebró un poco al final. Y por primera vez vi grietas en su armadura, el viudo. El fuerte. El que no flaqueaba. Intenté negar. Tartamudear excusas sobre solo amigos. Pero él se acercó. Invadiendo mi espacio con un olor a humo y tierra fértil. Escúchame bien. Javier. Alberto no es como tú. Él no puede serlo. No aquí. No en esta familia. No en esta tierra donde la vergüenza se hereda como el apellido. Sus palabras eran un veneno dulce. Y yo bebía sin querer. ¿Qué quieres decir? Susurré. El miedo trepando por mi espina dorsal como hiedra en una fachada gótica. Rubén suspiró, pasándose una mano por la barba. Sacó un sobre amarillento del bolsillo trasero de sus vaqueros. Lo abrió con dedos temblorosos y extrajo una foto vieja. Desvaída, dos jóvenes. Uno de ellos el mismo. Más delgado. Con pelo largo y una sonrisa desafiante. Abrazando a otro chico de ojos oscuros en una plaza de Lleida. Con la Seu Bella al fondo. Esto fue en el 92. Los Juegos Olímpicos. Yo era como vosotros, enamorado. ¿Ciego? Se llamaba Miguel. Un catalán de Sabadell que vino a estudiar viticultura. Pensamos que podíamos esconderlo. Que el amor era más fuerte que la posguerra que aún latía en las venas de mi familia. Pero no. Mi padre lo descubrió. Me mandó a un retiro
En un monasterio de Montserrat. Donde los curas me curaron, con rezos y azotes. Miguel. ¿Se fue? Se suicidó en su piso. Solo. Con una nota que nunca leí. ¿Y yo? Aquí estoy. Fingiendo ser el tío soltero que cuida las viñas porque mi mujer murió de pena, una mentira piadosa que inventamos para tapar que nunca la amé. El relato me golpeó como un vendaval del siroco. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas sin permiso. Y Rubén. Ese hombre de hierro. Extendió una mano y me limpió una con el pulgar. Un gesto tan tierno que dolió más que cualquier puñetazo. ¿Por qué me cuentas esto? Pregunté. La voz rota. Porque Alberto es mi sangre. Y te veo en él como me veía yo en Miguel. Pero esta familia. Es un nido de víboras disfrazadas de olivos. Mi hermana. La madre de Alberto. Sospecha. Ha encontrado mensajes en su móvil. Ha oído rumores de la universidad. Si no lo paras, lo destruirán. Como a mí. Su aliento cálido rozó mi cara. Y por un instante, el cobertizo se llenó de una electricidad prohibida. Un eco de lo que podría haber sido. Nuestros labios se acercaron. 1 milímetro de rendición. Pero me aparté. El pánico ganando la batalla. No puedo. Murmuré. Lo amo demasiado para herirlo. Rubén asintió. Los ojos empañados. Entonces vete. Javier. Mañana. Antes de que amanezca. Y no vuelvas. Por él. Me tendió la foto. Quémala. Y recuerda, en España. Los secretos son como el vino, envejecen. Pero nunca mueren. Salí del cobertizo tambaleándome. El aire nocturno fresco como un bálsamo en la piel ardiendo. La barbacoa había terminado, la familia recogía mesas bajo las estrellas. Riendo sobre anécdotas triviales. Alberto me vio y corrió hacia mí. Su mano en mi hombro un ancla. ¿Dónde estabas? ¿Cabrón? Te perdiste el postre. Sonreía. Inocente. Ajeno al abismo que acababa de abrirse bajo nuestros pies. Ayudando a tu tío. Respondí. La mentira amarga en la lengua. Esa noche. En la habitación de invitados. No dormí. Escuché su respiración al otro lado del pasillo. Soñé con sus brazos alrededor de mí. Y al amanecer. Dejé una nota, lo siento. Tengo que volver a la ciudad. Urgencia en el trabajo. Te quiero. Hermano. Mentira tras mentira. Como capas de cebolla en una ensaladilla rusa. Regresé a Barcelona en el AVE. El paisaje de Lleida desfilando como un adiós borroso por la ventanilla. Quemé la foto en un cenicero de mi piso. Las llamas devorando los rostros de Rubén y Miguel como si pudieran borrar el pasado. Pero no borraron nada. Las semanas siguientes fueron un infierno, llamadas de Alberto que ignoré. Mensajes que borré sin leer. El trabajo como excusa para no colapsar. Me sumergí en artículos sobre escándalos eclesiásticos. Sobre el clero que aún predicaba contra los pecados de Sodoma en catedrales como la de Lleida. Ironía cruel, yo. Ateo declarado. Rezando en silencio por un milagro que no creía. Un mes después. El destino, o el diablo, golpeó de nuevo. Un sobre anónimo llegó a mi buzón, dentro. Una carta de Rubén. Escrita con letra temblorosa. Y un billete de tren a Lleida. No puedo más con el silencio. Ven. Por Alberto. Por mí.
El corazón me latió desbocado. ¿Era una trampa? ¿Una confesión? ¿Una despedida? Contra todo sentido. Subí al tren esa misma tarde. El paisaje catalán desplegándose como un tapiz de mentiras. Llegué al atardecer. El mismo sol sangriento de julio ahora en septiembre. Más melancólico. Rubén me esperaba en la estación. Solo. Con un sombrero de paja que le daba aire de emigrante andaluz. No hablamos en el coche, el silencio era un río caudaloso entre nosotros. Me llevó no a la masía, sino a su finca en las colinas. Un viñedo solitario donde las uvas maduraban como promesas incumplidas. La casa era modesta. Paredes encaladas y un porche con vistas al Segre. Donde el agua brillaba como plata bajo la luna naciente. Alberto no está aquí. Dijo al fin. Sirviéndome un vaso de su tinto reserva. Se fue a Madrid hace 2 semanas. Un trabajo en una consultora. ¿O eso dice? Su voz era un susurro. Cargado de algo que no supe nombrar, culpa. Deseo. Desesperación. Bebí. El vino denso como sangre en la garganta. ¿Qué quieres de mí? ¿Rubén? ¿Por qué me arrastras a esto? Se sentó frente a mí. Las manos entrelazadas como en oración. ¿Por qué te mentí? Javier. ¿O no del todo? Lo de Miguel es verdad. Pero no todo. Él no se suicidó. Lo mataron. Mi familia. Lo confrontaron. Le pegaron hasta que no respiró. Y yo. Cobarde. No dije nada. Fingí su muerte como un accidente de coche para enterrar el escándalo. 15 años cargando esa cruz. Viendo cómo Alberto crece bajo la misma sombra. Lágrimas surcaron su rostro curtido. Y por primera vez. Vi al hombre roto debajo del viticultor. ¿Y tú? Tú me recuerdas tanto a él. Tu forma de mirar. De callar. No sé si es amor o castigo. Pero no puedo dejarte ir sin intentarlo. El mundo se inclinó. Me levanté. El vaso cayendo al suelo en 1000 astillas. ¿Intentar qué? ¿Destruirnos a todos? Alberto me necesita. Él es. Las palabras se atascaron. Rubén se puso en pie. Acortando la distancia. Su mano en mi mejilla un fuego que no pude apagar. Él te necesita libre. Javier. No encadenado a un secreto que te ahoga. Y yo. Yo te necesito para perdonarme. Nuestros labios se encontraron entonces. Un beso salado de lágrimas y vino. Desesperado como el último trago en un desierto. Sus brazos me envolvieron. Fuertes y temblorosos. Y por un momento. El porche se convirtió en un santuario. El Segre testigo mudo de nuestra rendición. Pero el paraíso duró poco. Horas después. En la cama de sábanas ásperas que olían a lavanda y tierra. Con su cuerpo contra el mío, duro. Vulnerable. Vivo. El teléfono vibró como una sentencia. Era Alberto. Javier. ¿Dónde coño estás? Mamá dice que Rubén te llamó. ¿Qué pasa? Vuelve. Por Dios. La voz de mi amigo, mi amor no confesado, era un puñal. Colgué. El pánico royéndome las entrañas. Rubén me miró. Los ojos suplicantes. Díselo. Libéralo. No lo hice. En cambio. Huí de nuevo. Dejando a Rubén solo con su viñedo y sus fantasmas. Regresé a Barcelona. Pero el vacío era mayor.
Semanas de insomnio. Botellas vacías. Artículos inconclusos. El clímax llegó en noviembre. Cuando recibí un paquete, dentro. Un USB con grabaciones. Voces familiares, la madre de Alberto. En una cena. Susurrando a una tía, ese chico. Javier. Es una mala influencia. Y Rubén. Siempre supe que era maricón. Si Alberto es como él. Lo mando a un terapeuta. No manchará el apellido. Y luego. La voz de Alberto. Rota, mamá. Javier no es. No sé. Solo que lo extraño. ¿Mucho? El mundo se derrumbó. Conduje a Lleida esa misma noche. La autopista A2, un río de luces borrosas por las lágrimas. Llegué a la Masía pasada la medianoche. El viento ululando como lobos en las colinas. La familia dormía. Pero Alberto estaba en el porche. Fumando un cigarro con manos temblorosas. Los ojos rojos de quien ha llorado en secreto. ¿Javi? Murmuró al verme. Y se lanzó a mis brazos. Pensé que me habías dejado por muerto. Le conté todo. Las palabras brotaron como un río desbordado, el cobertizo. La foto. El beso con Rubén. Las grabaciones. Su rostro pasó por todas las estaciones, shock. Rabia. Comprensión. Hijo de puta. Gruñó. Refiriéndose a su tío. Pero luego me besó, no como amigo. Sino como amante. Un beso que sabía a olivas y vino. A años reprimidos. Te quiero. Javier. Siempre lo supe. Pero tenía miedo. ¿De ellos? De mí. Rubén apareció entonces. Desde las sombras. Como un fantasma. Lo siento. Sobrino. Todo. La confrontación fue un torbellino, gritos que despertaron a la familia. Portazos. Verdades escupidas como pepitas de granada. La madre sollozó. El abuelo maldijo. Pero Alberto se plantó firme, soy gay. Mamá. Y Javier es mi vida. Si no lo aceptáis. Os vais vosotros. Rubén. Al fin. Confesó su pasado. El asesinato encubierto de Miguel. Y la policía fue llamada al amanecer, no por venganza. Sino por justicia tardía. Los meses siguientes fueron un purgatorio dulce. Juicios. Terapias familiares. Mudanzas. Rubén vendió la finca y se mudó a Tarragona. Donde abrió una bodega inclusiva. Un refugio para almas como la nuestra. Alberto y yo nos instalamos en un piso en Gracia. Barcelona. Con vistas a la Sagrada Familia, ironía poética. Un templo de piedra para nuestro amor de carne y hueso. No fue fácil, miradas en la calle. Chismes en las reuniones. Noches en que el fantasma de Miguel nos visitaba en sueños. Pero en las mañanas. Con el café humeante y sus dedos entrelazados en los míos. Encontramos la redención. Hoy. 2 años después. Volvemos a Lleida para la barbacoa. No hay secretos en el cobertizo. Solo risas compartidas. Rubén trae su nuevo compañero. Un andaluz de ojos risueños. Y la familia, la que quedó, alza copas por nosotros. El sol se hunde de nuevo. Pero esta vez no es una herida, es una promesa. En España, los amores prohibidos florecen como jazmines en patios andaluces. Tercos. Aromáticos. Eternos. El eco de aquel beso con Rubén aún me persigue en las noches de insomnio.
Como el rumor del Ebro contra las orillas de Lleida. Persistente e inexorable. Después de huir de su finca. Me juré no volver a pisar esa tierra árida que olía a traición y a deseo prohibido. Pero el corazón. Ese traidor con acento catalán. No entiende de juramentos. Barcelona se convirtió en una jaula dorada. El Borne con sus bares hipsters donde fingía reírme de chistes que no me tocaban. El puerto donde el mar Mediterráneo lamía los muelles como un amante indiferente. Trabajaba hasta el amanecer en crónicas sobre el auge del orgullo LGTB en Madrid. Ironía cruel mientras yo enterraba mi propia verdad bajo capas de cinismo periodístico. Alberto me bombardeaba con mensajes. ¿Qué pasa? ¿Javi? ¿Te has liado con alguien en la ciudad? Dime. Coño. ¿Qué me estás matando? Cada notificación era un puñetazo al plexo solar. Lo imaginaba en su piso de Lleida. Rodeado de planos de irrigación y libros de enología. Solo con una cerveza y el televisor encendido en un partido del Barça que no veía. Una vez. Cedí y contesté, estoy bien. Tío. Solo liado con un artículo sobre el Papa y su cruzada contra el matrimonio gay. Nada que no pueda manejar. Mentira piadosa. Como las que se dicen en las procesiones de Semana Santa. Pero el verdadero vendaval llegó con ese paquete anónimo. Lo abrí en mi cocina desordenada. Con vistas a un patio interior donde los vecinos colgaban ropa como banderas de rendición. El USB. Negro y anodino. Conectado al portátil, voces que conocía como el Padre Nuestro. Primero. La de la madre de Alberto. Dolores. En una cena familiar que yo mismo había abandonado meses antes. Ese Javier siempre me ha olido raro. Demasiado guapo. Demasiado atento con Alberto. Y Rubén. Dios. Si supierais lo que pasó con ese Miguel. Lo mandamos a paseo. Pero el pecado se pega como la sarna. Risas ahogadas. Copas tintineando. Luego. La voz de una tía, hay que vigilarlos. En Lleida no queremos escándalos como en Barcelona. Y entonces. Alberto. Su voz. Quebrada como cristal de Murano, mamá. Javier es mi mejor amigo. Si le haces daño. Me pierdes a mí también. Silencio pesado. Y después. Sollozos suyos. Ahogados. Apagué el reproductor. El estómago revuelto como después de una paella mal cocida. ¿Quién me lo había enviado? Rubén. ¿En un acto de redención? ¿Algún primo arrepentido? No importaba. Aquellas palabras eran dinamita. Y yo tenía la mecha en la mano. Conduje toda la noche. El ave demasiado lento para mi furia. La A2 era un serpenteo de sombras. Farolas que parpadeaban como ojos acusadores. Llegué a Lleida pasadas las 3. El casco antiguo dormido bajo una luna gibosa que iluminaba la Seu Bella como un guardián medieval. Aparqué frente a la masía. El motor apagándose con un suspiro. La casa estaba a oscuras. Salvo por una luz tenue en el porche. Donde Alberto fumaba. Su silueta recortada contra el olivar. Parecía un poeta maldito de los de Lorca. Perdido en sus demonios. ¿Javi? Dijo al verme bajar del coche. El cigarro cayendo de sus labios. Corrió hacia mí. Y nos abrazamos como náufragos en una playa de deltas. Olía a tabaco y a colonia barata. A hogar. Pensé que no volverías nunca. ¿Qué cojones te pasa? Lo arrastré al porche. Sentándonos en los escalones fríos de piedra. El aire nocturno traía aroma de romero salvaje y tierra húmeda por el rocío. Saqué el USB del bolsillo.
Se lo tendí como una confesión. Escucha esto. Y luego hablamos. Su rostro palideció mientras reproducía las grabaciones en su móvil. Vi cómo la rabia le subía por el cuello. Como un río desbordado. ¿Hijos de puta?, murmuró al final. Los puños cerrados. Mi propia madre. Le conté todo entonces. Sin filtros, el cobertizo. Las palabras de Rubén. La foto de Miguel. El beso en la finca que aún quemaba en mis labios como vino especiado. Esperé el golpe. La traición en sus ojos. Pero en cambio, me miró con una ternura que me desarmó. ¿Idiot?, susurró. Y me besó. No fue un beso de amigos. Ni de lástima, fue un torrente. Labios que se devoraban con hambre de años reprimidos. Lenguas que hablaban lo que las palabras no podían. Sus manos en mi nuca. Tirando de mi pelo, las mías en su cintura. Atrayéndolo más cerca. El porche se convirtió en nuestro mundo. El olivar testigo mudo. Te quiero, Javier. Desde la primera vez que me prestaste tu chaqueta en esa tormenta en el Pirineo. Pero tenía miedo. ¿De esto?, dijo, señalando la casa dormida. De que me miraran como a un bicho raro en la plaza mayor. Yo también, confesé. La voz ronca. Pero ya basta de escondernos. Somos más fuertes que sus prejuicios. El amanecer nos pilló así. Enredados en una manta robada del sofá. Planeando el asalto. Llamamos a Rubén primero. Llegó al alba. Ojeroso. Con una botella de su mejor garnacha como ofrenda de paz. Lo siento, repitió. Pero esta vez con detalles, nombres. Fechas. El lugar exacto donde enterraron el cuerpo de Miguel en un olivar abandonado. La policía lo sabe ahora. Anoche declaré. Todo sale a la luz. La confrontación familiar fue un caos digno de una zarzuela de Sorozábal. Despertamos a todos con gritos, Dolores en bata. El abuelo con su bastón como espada. Tías que se santiguaban. Somos gays, proclamó Alberto. Mi mano en la suya como un ancla. Y nos queremos. Si no lo aceptáis, os jodemos la vida como vosotros nos la habéis jodido a Rubén. Silencio atónito. Luego el diluvio, acusaciones. Llantos. El abuelo recordando los tiempos duros de Franco donde eso no se toleraba. Dolores se derrumbó primero. Hijo, ¿por qué no me lo dijiste? Te quiero. Sea como sea. Pero el daño estaba hecho. Primos que se fueron mascullando. Tíos que bloquearon números. Rubén. Al centro del huracán. Contó su historia, el amor por Miguel. La paliza fatal. El encubrimiento familiar que los ataba como cadenas. La policía llegó al mediodía. Interrogatorios en la cocina mientras el aroma de café se mezclaba con el de lágrimas. Arrestos selectivos, el abuelo. Cómplice silencioso, un tío que había blandido el palo. Justicia. Al fin. Amarga como aceitunas sin curar. Los días siguientes fueron un limbo. Mudamos nuestras cosas a un hotel en el centro de Lleida. La Seu Bella vigilándonos desde lo alto como un juez benevolente. Alberto y yo nos perdimos en paseos por el jardín botánico. Besos robados en el mercado central. Noches de sexo urgente en habitaciones que olían a historia. Pero el peso psicológico era aplastante. Terapias con un psicólogo de la universidad que entendía el trauma generacional. Cartas a Rubén donde le perdonábamos, a medias. Él. Meanwhile.
Se hundió en su viñedo, vendiendo parcelas para pagar abogados. Solo con sus demonios y una botella de anís. Un mes después. El juicio preliminar en Tarragona. Viajamos juntos, Alberto y yo en el asiento trasero. Rubén al volante. Un trío unido por lazos de sangre y elección. La sala era fría. Con retratos de jueces franquistas aún colgados, España. Siempre arrastrando sus cadenas. Rubén testificó con voz firme. Pero vi las grietas, temblores en las manos. Pausas donde el dolor asomaba. No busco venganza, dijo al fiscal. Solo verdad. Para que mi sobrino no viva en la sombra que yo viví. El veredicto fue mixto, condenas leves por encubrimiento. Absoluciones por prescripción. No era justicia poética. Pero era un paso. En el bar de la plaza después. Brindamos con sidra asturiana, Rubén insistió. Para limpiar el paladar. Gracias. Chicos. Murmuró. Y por primera vez. Vi paz en sus ojos verdes. Pero el clímax personal llegó en Navidad. Invitados a la masía, Dolores había insistido. Por la familia. Llegamos con nervios de acero. La mesa estaba puesta con langostinos y turrón. Villancicos sonando bajito. El abuelo no estaba, en una residencia. Rumiando su culpa. Rubén llegó solo. Pero con una sorpresa, un hombre a su lado. Diego. Un profesor de literatura de Reus con barba recortada y una risa que llenaba habitaciones. Mi compañero. Presentó. Y el silencio se rompió en aplausos tentativos. Aquella noche. Bajo las luces del árbol. Alberto y yo bailamos un vals torpe en el salón. Mientras Dolores nos miraba con ojos húmedos. Sois mi orgullo. Susurró después. Abrazándonos. No todo estaba sanado, chismes en el pueblo. Miradas en la misa. Pero el amor. Ese elixir español de pasión y perdón. Tejía los hilos rotos. Hoy. En nuestro piso de gracia. Con el rumor de la ciudad como banda sonora. Miro a Alberto dormir y pienso en Rubén. En Miguel. En los secretos que nos forjan. La vida no es una novela de Pérez Galdós. Con finales redondos, es un flamenco, giros. Pisotones. Y al final. Un aplauso colectivo. La primavera en Barcelona es un engaño cruel, flores de bugambilla trepando por las fachadas del Raval. Pero debajo. El barro de los viejos rencores que no se lavan con lluvia. Alberto y yo nos instalamos en ese piso de gracia como si fuera un bastión. Paredes pintadas de azul cerúleo, el color del segre en días claros, y libros apilados como murallas contra el mundo. Él consiguió un puesto en una cooperativa de vinos ecológicos. Viajando entre Penedès y Priorat, yo. Seguí con mis artículos. Ahora con un enfoque en historias de resiliencia queer en el Levante español. Superficialmente. Éramos la pareja modelo, cenas en la Paradeta con mariscos frescos. Fines de semana en la Costa Brava donde el mar nos devoraba en playas nudistas. Pero por las noches. Cuando el metro retumbaba bajo el suelo como un pulso subterráneo. Los fantasmas regresaban. Rubén era el más persistente. Desde Tarragona. Donde había comprado una masía pequeña con Diego. Nos enviaba fotos, viñedos renaciendo. Cenas a la luz de velas. Diego con un delantal cocinando paella valenciana. Estamos bien. Escribía. Pero echo de menos vuestras risas. Alberto respondía con emojis de corazones. Pero yo veía el tic en su ojo. El mismo que tenía en la barbacoa. ¿Crees que nos perdona de verdad? Me preguntaba una vez. En la cama. Su cabeza en mi pecho.
¿O es solo máscara? ¿Como la nuestra antes? Yo callaba. Porque la verdad era un nudo gordiano, amaba a Alberto con la ferocidad de un toro en la arena. Pero el beso con Rubén, ese instante de rendición en el porche, era una espina que no podía extraer. No era deseo residual. Sino culpa, había traicionado a mi amor por un momento de debilidad. Y aunque se lo confesé todo, el eco persistía. En sueños, revivía la escena, sus labios ásperos. El sabor a tierra y vino. Y despertaba sudando. Con Alberto murmurando SHH. Estoy aquí. El conflicto estalló en junio. Durante la fiesta del Corpus en Lleida. Dolores nos invitó, para cerrar heridas. Dijo por teléfono. Su voz temblorosa como una hoja de olivo. Aceptamos. Tontos románticos que éramos. El viaje en tren fue un preludio, campos de trigo dorados bajo un sol que prometía tormentas. Conversaciones sobre nada para evitar lo inevitable. Si mi madre dice algo fuera de lugar, la planto. Juró Alberto. Apretando mi mano. Lleida bullía, calles engalanadas con altares florales. El danza de los gigantes resonando como tambores de guerra. Olores a rosquillas y miel en el aire. La masía estaba transformada, guirnaldas de jazmín en el porche. Mesas con jamón de Teruel cortado fino. La familia menguada, tías reconciliadas. Primos jóvenes que nos miraban con curiosidad neutral, nos recibió con abrazos tibios. Rubén y Diego llegaron en su viejo Seat. Cargados de botellas. «¡Primos!», exclamó Diego. Besuqueándonos como en una comedia de Almodóvar. Rubén me miró un segundo de más. Un destello de algo indefinido. Y luego abrazó a Alberto como un padre arrepentido. La cena fue un baile en campo minado. Conversaciones sobre el tiempo, este calor es peor que en Andalucía. Anécdotas de la infancia de Alberto que yo ya conocía de memoria. Pero bajo la superficie. Corrientes, Dolores lanzando miradas a Rubén. Como si aún viera al pecador, un primo susurrando sobre el juicio. ¡Qué vergüenza! Yo bebía Rioja para lubricar la garganta. Alberto charlaba animado. Pero vi sus nudillos blancos en el tenedor. El detonante fue después. En el jardín iluminado por faroles. Mientras la familia bailaba sardanas torpes, esos círculos de manos entrelazadas que simbolizan unidad catalana. Rubén me llevó aparte. Hacia el olivar donde el viento susurraba secretos antiguos. Javier. Necesito hablarte. Dijo. Su voz baja como el rumor de las hojas. Mi pulso se aceleró. Traidor. ¿Ahora? ¿Aquí? Asintió. Sacando un cigarro que no encendió. Diego y yo. Vamos a adoptar. Un crío de una familia rota en Lleida. Huérfano de la crisis. Pero necesito tu consejo. Como periodista. ¿Cómo? Amigo. La palabra amigo colgaba como una espada de Damocles. Hablamos, trámites. Miedos. La ironía de criar en una sociedad que aún juzga. Pero en un momento. Su mano rozó mi brazo, accidental. ¿O no? Y el pasado resurgió como un río subterráneo. No puedo olvidar aquel beso. Confesó de pronto. Los ojos fijos en las estrellas. No porque te quiera así. Sino porque fue el primero honesto en años. Gracias a eso. Encontré valor para Diego. El mundo se tambaleó. Lágrimas picaron en mis ojos. Rubén. Yo. Lo siento. Por huir. Por no ser más fuerte. Él sonrió. ¿Triste? No lo sientas.
Nos salvó a todos. Nos abrazamos entonces. Un abrazo fraternal. Pero en ese instante, Alberto apareció desde las sombras. Testigo silencioso. Su rostro era una máscara de furia contenida. ¿Qué coño es esto? Siseó, apartándonos como a niños pillados en falta. ¿Otro secreto? ¿Me lo ocultáis todo? La discusión estalló como petardos en las fiestas de la Merced, acusaciones volando. Tú besaste a mi tío. Tú me escondes tu rabia. Voces que atrajeron miradas desde el jardín. Dolores corrió. Pálida, hijos. Por Dios. Pero el daño estaba hecho. Alberto se fue a su habitación. Puerta azotada, yo. ¿Al coche? Conduciendo de vuelta a Barcelona solo. Lágrimas cegándome en la autopista. Los días siguientes fueron un abismo. Mensajes ignorados. Llamadas al vacío. Me sumergí en el trabajo, un reportaje sobre el despertar queer en pueblos catalanes. Entrevistas con chicos como nosotros que habían perdido familias por amor. Cada historia era un espejo, rechazos. Suicidios evitados de milagro. Amores que renacían como olivos tras un incendio. Pero la mía se desmoronaba. Rubén me escribió, dale tiempo. El amor verdadero es como el vino, se asienta. Sabia. Pero inútil. El punto de quiebre llegó en julio. En una playa de Sitges, el epicentro gay de España. Irónico refugio. Alberto me citó allí. En un chiringuito con vistas al mar. Donde las olas rompían como confesiones. Llegó con gafas de sol ocultando ojos hinchados. Una botella de cava en la mano. Siéntate. Dijo. Voz neutra. Hablemos como adultos. Hablamos horas, dolores expuestos como heridas abiertas. Miedos a la repetición, ¿y si soy como mi madre? ¿Juzgándote? Lloramos. Reímos recordando la barbacoa. Nos besamos salados por el mar. No quiero perderte por un fantasma. Murmuró. Pero necesito saber, ¿sigues sintiendo algo por él? ¿La verdad? Respondí. El corazón en la garganta. Fue un momento. Culpa. Soledad. Pero tú eres mi todo. Me creyó. O quiso creerlo. Esa noche. En un hotel con vistas a la cala. Hicimos el amor lento. Redentor. Como si cosimos las grietas con cada caricia. Regresamos a Lleida juntos. Para una cena de reconciliación con Dolores y Rubén. Diego cocinó fideuá. Y por primera vez. Las risas fueron genuinas. Pero la vida. Caprichosa como una saeta en las fallas. Guardaba una sorpresa, el crío que adoptarían. Un niño de 8 años llamado Pau. Huérfano de un accidente en las minas de Andorra. Tío Alberto. ¿Me enseñas a jugar al fútbol? Preguntó al conocerlo. Y en ese instante. Vi el futuro, no perfecto. Pero nuestro. El verano avanzó en una danza de sanación. Viajes a Montserrat. Donde Rubén y yo hablamos de Miguel, era poeta. Como tú. Dijo. Liberando su espíritu en el monasterio que una vez lo aprisionó. Alberto y yo planeamos una boda civil en el Ayuntamiento de Barcelona. Discreta pero nuestra. Con amigos de la universidad como testigos. La familia asistiría, Dolores con un vestido nuevo. Rubén con Diego y Pau. No era un final de cuento. Sino uno humano, con cicatrices visibles. Pero con la fuerza de quienes han bailado con la muerte y han elegido vivir. El otoño en Cataluña es un lienzo de tonos ocres. Hojas de plátano cayendo en las ramblas como confeti melancólico.
El aroma de castañas asadas en las plazas que evoca recuerdos de abuelas y cuentos olvidados. Alberto y yo cruzamos esa estación en un frágil equilibrio. Como funambulistas en las fiestas de la Merced. Con el mar de gente abajo juzgando cada paso. La boda se acercaba, octubre. En el salón de Zen del ayuntamiento. Con vistas a la fuente de la Diana que parecía bendecirnos con su agua eterna. Invitaciones enviadas, amigos de Barcelona. Un puñado de familia de Lleida. Rubén y Diego confirmaron con Pau. El niño que ya los llamaba papás en sus mensajes de voz. Risueño y desinhibido. Pero el pasado. Como el Mistral. Sopla cuando menos lo esperas. Una semana antes de la ceremonia. Recibí una llamada de un número desconocido, un inspector de policía de Lleida. Señor Javier. Necesitamos su testimonio. Sobre el caso de Miguel Torres. Ha surgido nueva evidencia. El corazón me dio un vuelco. ¿Qué evidencia? Pregunté. La voz un hilo. Una confesión. El abuelo de su pareja. Escribió una carta antes de morir. Admite todo. Quiere que declare para cerrar el expediente. Colgué. El mundo girando. El abuelo había fallecido en la residencia. Solo. Con un rosario en la mano y un sobre dirigido a la justicia de Dios. En él. Detalles escalofriantes, la noche de la paliza. Los golpes que callaron para siempre la risa de Miguel. El entierro improvisado bajo un olivo que aún daba frutos amargos. Perdónenme. Terminaba. El miedo me convirtió en monstruo. Se lo conté a Alberto esa noche. En nuestra cocina donde el vapor de la sopa de galets subía como humo de ofrenda. Su rostro se endureció. Pero no con rabia, con una tristeza profunda. Como el Ebro en estiaje. Vamos a Lleida mañana. Decidió. Por Rubén. Por Miguel. Por nosotros. Llamamos a Rubén, su voz al teléfono era un eco quebrado. Vengo. Es hora de enterrar a ese cabrón de una vez. El viaje fue silencioso. El paisaje de viñedos desnudos como almas en confesionario. Llegamos a la comisaría. Un edificio modernista con fachadas que ocultaban horrores. El inspector. Un hombre de bigote cano y acento leridano. Nos recibió con café solo y carpetas amarillentas. Leyó la carta en voz alta. Cada palabra un clavo en el ataúd del secreto. Rubén lloró en silencio. Diego sosteniéndole la mano, Alberto me apretó los dedos hasta doler, yo. Testigo involuntario. Firmé declaraciones que pesaban como plomo. Salimos al mediodía. El sol pálido filtrándose por nubes grises. Enterremos a Miguel como se merece. Propuso Rubén. Condujimos a la finca abandonada. El olivo señalado por coordenadas del abuelo. Pau. En el asiento trasero. Preguntó inocente, ¿vamos a un picnic? Algo así. Mintió Diego. Pero sus ojos decían verdad. El olivo era un patriarca retorcido. Raíces como venas expuestas. Cavamos, literalmente. Palas de la caja del coche hurgando la tierra seca. No encontramos huesos, el tiempo y la naturaleza los habían reclamado. Pero plantamos una placa improvisada, una piedra grabada con Miguel Torres. 1969 a 1992. Amado. Recordado. Lágrimas mojaron la tierra. Y en ese acto, liberamos no solo a un fantasma, sino a nosotros. Rubén abrazó a Alberto como un hermano mayor. Yo besé la frente de Pau. Y el círculo se cerró. La boda. 3 días después. Fue un bálsamo.
El salón de Cent rebosaba de flores de azahar, símbolo valenciano de amor eterno. Traído por Dolores. Ella llegó con un ramo. Besándonos, mis chicos. Rubén. De traje impecable. Leyó un poema de Lorca, Verde que te quiero verde. Su voz firme por primera vez. Diego y Pau esparcieron pétalos. El niño riendo como si fuera un juego. Nuestros votos fueron simples, en las tormentas y las calmas. Contigo. Beso sellado. Aplausos que ahogaron los ecos del pasado. Los meses posboda fueron de construcción. Viajamos a Andalucía, invitados por Diego, que era de Málaga. Perdiéndonos en las calles de la Alhambra donde el agua de los patios susurraba perdones. En Barcelona. Adoptamos un perro mestizo de una protectora. Un chucho terco como nosotros. Y lo llamamos Segre. Rubén y su familia visitaban fines de semana, barbacoas en el parque de la Ciutadella, donde Pau jugaba al fútbol con Alberto. Y yo charlaba con Rubén sobre vinos y vidas renacidas. No todo fue idílico. Hubo recaídas, una tía que no invitamos al enlace. Chismes en Lleida que llegaban por WhatsApp. Noches en que Alberto soñaba con la paliza y despertaba gritando. Terapias continuas. Libros sobre trauma intergeneracional, El armario español. De un autor catalán. Pero el amor. Ese humanismo crudo que define lo mejor de nosotros. Prevaleció. En España, donde la pasión se canta en flamenco y se llora en saetas. Aprendimos que la verdadera traición no es el beso robado, sino el silencio cómplice. Hoy, un año después, miro desde la ventana de nuestro piso, Alberto editando planos en la mesa. El perro roncando a sus pies. El skyline de Barcelona extendiéndose como un abrazo. Rubén llama, venid a la vendimia. Traed al chucho. Sonreímos. La vida no es un final feliz prefabricado, sino un tapiz tejido con hilos rotos, conflictos que forjan. Malentendidos que enseñan. Secretos que, al salir a la luz, nos hacen más libres. En el corazón de Cataluña. Bajo cielos que han visto inquisiciones y revoluciones. Encontramos nuestro humanismo, amar sin miedo. Perdonar con coraje. Vivir como si cada atardecer fuera una barbacoa con secretos, pero esta vez compartidos.